Угәы унархьуеит, 67 шықәса раԥхьа зыԥсы ақәҵан зыԥсадгьыл ду еиқәзырхаз аветеранцәа рхыԥхьаӡара есышықәса иубартә еиԥш иахьагхо. Угәы унархьуеит урҭ ирықәыӷәӷәо ашықәсқәа имчымханы ианыҟарҵо. Угәы унархьуеит зыԥсы ҭаны иахьанӡа иааизгьы рфырхаҵареи ргәымшәареи ирықәнаго абзазара ахьырзаԥҵамхаз. Угәы унархьуеит 1941–1945 шықәса рзы ашьаарҵәыратә еибашьра зыжәҩа иқәызхыз, 1992 шықәсазы дырҩегьых иахьрықәшәаз, рыҷкәынцәеи рмаҭацәеи злагылаз даҽа шьаарҵәыра еибашьрак ахгара. Аҩбатәи Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аветеранцәа адунеи абжеиҳара зтәызтәхьаз афашист иҭыҩра дҭацалан дҭазшьыз, зфырхаҵарала адунеи зегь зыршанхаз, ахьҭеи амлеи рыгәхьаа зымкыз, аԥсра иаиааиз ҳветеранцәа. Порт-Артурҟа Иапониа ҳдәықәырҵеит. Убра авагонқәа рықәҵра ҳшаҿыз, агромкоговоритель иаҳәеит: «Японские империалисты сдались, акапитулировались, война закончился» ҳәа. Ари ада уаҳа иарбаныз гәырӷьараз ҳа ҳзы иҟаз, Аԥсны азгьы, аҳәынҭқарразгьы, Урыстәылан азыҳәангьы. Сара иахьатәи амш убыс ишәыдысныҳәалар сҭахуп, инагӡаны, шәыԥсны шәызханы, абзиа аамҭа шәыманы, шәагымкәа, оума аамҭа зқьышықәсала шәыҟазаарцы, абри сара ишәыдысныҳәалоит. Абар 77 шықәсоуп урҭ лаҵарамза 10 азы рхьаақәагьы наҟ иҵәахны, гәадура иаԥылоижьҭеи ҳазегь ҳзеиԥшьоу ари аныҳәа ду. Зегь реиҳа исгәалашәо аибашьра еилгеит анырҳәаз аҽны. Уи аҵкыс еиҳау хҭыс сгәалашәоит. Сара аибашьра сыҟаӡамызт. Сара как труженик тыла, ветеран Великой Отечественной войны. Зегь ҳгәырӷьон аибашьра еилгеит анырҳәа. Хәыҷгьы дугьы. Очамчыра сыҟан убри аҽны. Ахысра атәыла бгеит, абџьар змаз зегь хысуан. Зегь гәыдеибакылон. Убри аахыс еиҳа-еиҳа ҳаиӷьхо ҳаауеит. Даҽа еибашьракгьы ҳаагеит, аха Аԥсны есқьынагьы Анцәа дахылаԥшуан. Ари нахысгьы ҳаиӷьхап ҳәа сгәы иаанагоит. Аха еиҳа-еиҳа ирцәыуадаҩхоит Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аветеранцәа аиааира мшныҳәа азгәаҭара. Сара усызҵаауазар, сықәра ахьыҟоугьы ус имкыкәа, даара ибзиан саԥылар сҭахуп аҿар сырлагыла. Уаҵәтәи ҳамш аҿар ҳагымхаат. Аветеранцәа иргәаладыршәон хаҭала изнысыз ашьаарҵәыратә мҩа, аибашьра адәаҿы ирывыршьааз рҩызцәа, аибашьра ашьҭахь зыдунеи зыԥсахыз рҩызцәа аветеранцәа. Систориа даара ирацәоуп. Уи аҟара саланы исызҳәом, сара Северный Кавказ аибашьра убра ҳалагеит, убра сынтәеи. В общем, Курская дуганӡа снеит. Убра ахәра ӷәӷәаны исоуит. Нас госпиталь ахь сыргеит, хымз шьҭан, нас уа списание сзаарҵеит. Усоуп. Иԥшьоу усуп, ламысроуп ҳазегь ҳзы урҭ напрыдкылара, иахьынӡалшо ацхыраара рыҭара, аныҳәамш мацара аан акәымкәа, абжьааԥынгьы рхы амышҭра, рызхьаԥшра, маҷк иадамзаргьы рыԥсҭазаара аиӷьтәра аҽазышәара. Иахьатәи амш рыдысныҳәалоит ҳветеранцәа, ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, есымша иҳацызаат рыхьӡ камшәо. Дара иаадырԥшыз ргәымшәара ҳара аҿар ахаан иаҳхашҭуам. Раԥхьаӡа иргыланы рызегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи аиааира дуӡӡа амш. Сара сзын иахьатәи амш даараӡа акрызҵазкуа мшуп, избан акәзар убри зегь ҳзаазгаз аветеранцәа, ҳабдуцәа, урҭ рабдуцәа, иахьа уажәраанӡа имаҷуп иаанхаз. Убырҭ ҳхамышҭразы иахьатәи аҿар зегьы иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп сгәы иаанагоит. Абарҭқәа зегьы ҭакԥхықәра рзуны амобилтә еимадара Аҟәафон абар шьҭа 6 шықәса раахыс лаҵарамза 10 рзы Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аветеранцәа аҳамҭақәа рзыршоит. Амҳаџьырра иацәынхаз ҳажәлар 10-тәи ашәышықәса иҵегьы арыцҳара дуӡӡақәа рзаанагеит. 37-тәи ашықәсқәа ажәлар ауаа бзиа андырӡуаз ҳәа изышьҭоу аамҭазы ажәлар иреиӷьыз рылыҟәшәааны идырӡит. Уи ашьҭахь 1939 шықәсазы ажәлар ашәҟәы рҭаҩраан излаҳнарбо ала, 56 нызқьҩык роуп иаанхаз аԥсуаа. Уажәы ҳара хаҭала иҳаздырӡом шаҟаҩ аарыԥхьаз аибашьра, аха иаҳдыруеит 18 шықәса зхымҵыцыз, мамзаргьы аибашьрахь инарыԥхьоз рықәра иахыԥахьазгьы шыргоз. Хәыҷи-дуи 56 нызқьҩык ыҟазҭгьы, хә-нызқьҩык ҭахеит, ари 10 процентк рҟынӡа ҟалоит. Убасҟан иаҳдырбаз ҳабдуцәа, ҳабацәа рабдуцәагьы иаҵанакыз ҟалеит, убарҭ иаҳдырбаз агәымшәара, ахаҵара, иааиз абыржәы ҳара ҳхаан иҟаз аибашьрагьы убасҟан, усҟан ирбаз аҿырԥшы убри ала рхы аадырԥшит, аӷа иҿагыланы ҳаԥсадгьыл рыхьчеит. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит аветеранцәа зегьы. Лаҵарамза 10 рыҽны Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо зегьы аныҳәа ду иаԥылоит. Ақалақь абжьааԥны еиԥш акәымкәа, еиҳа илахҿыххоит, зехьынџьара игоит амузыка абжьы. Еиҳарак уи аибашьраҿы ииз, адунеи зегьы еицырдыруа ашәақәа роуп. Ари аныҳәа аҽны амҳаџьырра рымҩаҿы амобилтә еимадара Аҟәафон ҳақалақьуааи ҳасасцәеи рзы еиҿыркааит аибашьра дуӡӡа иалиааз ашәақәа рыла аконцерт. Ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. Хышықәсеи жәамзи жәамши урҭ рыԥсы ақәҵан иааигәартәуан аиааира амш. 55 нызқьҩык Аԥсны аҵеицәа гылеит ԥхьаҟатәи ҳабиԥарақәа рыхьчаразы. 17 500-ҩык аиааира рхы ақәырҵеит, аамҭақәа зегьы ирфырхацәоу агәымшәақәа. Ҳаҟарагьы издыруада аиааира иацу агәышьҭыхреи ахьааи ртәы? Иҷыдоу уи агьама, излыху агәымшәареи агәымбылџьбареи, излаӡырыжәу ашьеи алаӷырӡи? Урҭ зегьы аамҭа цацыԥхьаӡа ауаҩы заҟа иқәыӷәӷәо, заҟагьы иԥсҭазаара аркьаҿуа. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит иахьатәи ҳҭынч ԥсҭазааразы, иҭабуп уаҵәтәи ҳԥеиԥш лашазы.